Hello my beautiful people, ndabaramukije mwese abakunzi ba Eric Burundi TV aho muherereye hose haba mu Burundi cyangwa haba hanze y'igihugu. Ndagutumiye ukana subscribe nimba utari bwakana subscribe kugira ngo uzobandanye uronka ama update y'aba news yatandukanye. N'umunsi nabazanye umushitsi ariko imbere ya byose rero mwanzo kana subscribe, commentaire yawe ni kiganiro carangira ndayikeneye kugira numve ingene wakiriye kino kiganiro. Reka tumeke kazina kati ati yambo mahoro neza cyane. Nifuza bari gukuraba muri uno mwanya bashoye kumenya muri bande mwitwa bande hama musanze mukora iki? Nitwa Nzambimana Levis. Ndi Murundi. Uvuka mu ntara ya Burunga kino gihe. Mu zone mu Kubano. Ku mutumba bita Ruvumera. Naravukiye. Nkaba nubatse mfise umugore umwe n'abana batatu, umukobwa umwe n'abahungu babiri. Yego akazi nkora nakuburirimbyi. Sanzwe indirimba imo zo guhimbaza Imana. Yego inyuma yo kuririmba nakaye kandi sanzwe gukora kandi kazi nkora nakubuvuzi magara y'abantu. Urakoze cyane. Yego rimwe mu bivugwa mu bari abantu basanzwe baririmba indirimbo ndibaza uri indirimbo mpimbaza Imana. Yego bivugwa mu bari indirimbo mpimbaza Imana nuko bivugwa yuko baca mu bintu bikomeye cyane kugira ngo bashike ku ntego yawe. Yego mbewe yo kuvutanguye kurimba kinaka ingahe nivyo ibintu maze gucamwo kubwo zashatse guca intege? Twaciye mu bibazo bikomeye kuva ntanga kuririmba hareze imyaka myinshi. Twatanguranye n'umuririmbyi witwa Denelson muri groupe Habari Njema kuri album yiwe ya mbere twahise Baba Upewe Sifa. Nari ndayirimwo ndi mu batanguje byo mu gwitwa turi muri bo. Hanyuma turakorana kugeza aho dusohoye ya album ya kabiri Rugikomangoma. Hanyuma tumaze gukorana turatandukana gato tujya kubana gukora vyacu. Tugende kuri ibikorwa makoranye na Denelson gushika no masaha ari muri Australia. Mbe mwakorana gute? Muri ya groupe Habari Njema jewe nari master choir vuga mwarimu indirimbo. So narigisha indirimbo nkongera nkazitunga. Dufatanije n'abandi nari master choir muri ya korale kuva igihe twakoranye gitangwa kugeza aho yameze nk'ubu twabaye nk'abatandukana. Nari ndi muri cyo gikorwa cha master choir cyo mwarimu w'indirimbo. Mwatandukanye gute na Denelson? Gutandukana kwacu kwa Denelson na jewe raza hajya abantu iyo bari kumwe haraho tuntu natureba badahuriza ko. Rero maze kubona ko hari utuntu ndashaka guhuriza ko bonetse utusino twihanganira ifata umwanzo ko bandanya gukora ikindi kintu. Uvuze no muri ya album ya kabiri warimo. Yego kubera ki hamenyekana cyane Denelson? Navuga ko we niwe yari yaradukoranije. Yari yaradukoranije agenda dutora twegeranya. Rero nk'umu grand fondateur yari ngombwa ko amenyekana cyane kuko urumva twe twabaye nk'abamufasha kugira ngo izina ryiwe rishike kure cyane. Aha hari arabibuka muraganira bimeze gute? Turaganira rimwe se cyane. Birashika kakurunke hano mufunga ati ko ari muri Australia ari noti bashaka kugati akibuka ati twarakoranye twari bihe twabanyemo neza je nawe unkumbe wavuze ati nije nigisha kuririmba nibaze no mubo wigisha na Denelson yari. Ego ndibaze waramwigisha nyine ukamubwira ati bagenda mbe arakwibuka. Denelson yarasanzwe afise ingabire yo kuririmba. Rero yuko urigisha abantu kuririmba bisaba yuko muja muri studio utegeza kugerageza kubegeranya ku buryo ijwi riza gusohoka ari rimwe. Rero nk'umuntu yarasanzwe afise ingabire yo kuririmba urumva ntibigoye kugira ante kumumenyereza. Uze kumva baragiye uza gusanga ndasize mu Icyongereza. Nta kibazo. Rero kumutuninga ntivyari ibintu bigumye cyane kandi nk'umuntu yasanze ari inzobere yasanze ari umuririmbyi hari ruhereza mutabira
hanyuma tugashika ku Muyange tugashinga ikorari ita Patience y'abanyeshuri mu rusengo rwa Anglikana rero twarisanzwe turi kumwe dukorana we yari umuchef je nkaba mu contact abo mwigisha ati na Denison yaguciye mu ariko akabazo nabagize ntibagashika bigashika hari akakwibuka akakurungikira naya matati mwarimu wanje sinobesha biracamugoye kuko hari ibikorwa byinshi biracamugoye ariko uribaza ko hari umunsi azobikora ego abantu dusenga Imana turizera yego reka tubandanye rero aha muri aka karere hari abaririmbyi benshi navuga nko muri gospel musa n'abo bita ba legend mu mwuga wo kuririmba ubona gute muri uyu myaka no mu myaka yaheze itandukaniro rihari kiriya gihe twatangura twebwe indirimbo idandaza ku ikanda sijya kanda amakaseti bande kaseti mu nyuma birahinduka haraza amasede mu nyuma birahinduka tugeze gukoresha ku mbuga YouTube, Facebook, TikTok, Instagram hariya ego numva rero biriko biranyura kuko birihuta cyane biranyaruka mbwa kiriya gihe byari bukebuke mugisoye indirimbo uri gikomanga ego indirimbo yari album ariko ide ndirimbo yarashitse cyane ego kubera iki mwaciye mutandukana harabaho kujyajya gushaka guhemukirana bivanye n'amafaranga mwari mutanguye kuronka tege ibyabaye muri kiriya gihe navuze abantu iyo babana haraho tumenya ati hari ubujyajya bwahabaye abantu iyo babana haraho badahuriza ko naze ko hari umuntu badahuriza ko biresha biza gutuma hari bigize nte ibi batandukanya yego niyo mpamvu habaye ikibazo cy'amahera kuko nakurira muvana kure musitana mutanguye kujya rero mukaca muvana biragoye gutahura niyo mpamvu nacendira indirimbo ibitandukanya abantu ni byinshi turinde imbere gato twumve rero kuko ngaho hari abantu benshi cyane ndibaza na Denison ubwiwe kino kiganiro ariko arakitegera ariko arakiraba ibitandukanya abantu ni byinshi kuri iyi si ya none hari abatandukanywa n'ubwoko n'ubwoko hari abatandukanywa n'imigambwe aho ni muri politike hari abatandukanywa n'amahera hamwe n'amadini ariko tewe nk'abana b'Imana ibyo ntibidukwiye kuko Yesu yavuze dukundane bigumire mu ijambo ibitandukanya abantu ni byinshi kuri iyi si ya none hari abatandukanywa n'ubwoko n'ubwoko hari abatandukanywa n'imigambwe aho ni muri politike hari abatandukanywa n'amahera hamwe n'amadini ariko tonka abana b'Imana ibyo ntibidukwiye kuko Yesu yavuze dukundane twigumire mu ijambo murakoze cyane ndibaza n'umuntu ari kuraba atimona ati nuko ushaka kumenya ikintu ego umudiho wa Sebene ego n'umudiho novuga ati bamwe bayita Afrobeat abandi ni Sebene n'umudiho mwovuga ko umuzo wayo ego mu gihugu cy'u Burundi ego ni mu mahuza ego no bambeshi ni kuvuga yuko igihe twari Tanzania mu buhungiro imutabira hariho amakorari aherereye ku mupaka w'u Burundi uhereye kuri Gitambuka Burende Buhigwe Herojugu cyo barakunda kuririmba muri uwo mudiho wa Sebene wa Sebene uravye hari korari imwe twarabiye ko korari ya Upendo FPCT baririmbye indirimbo ivuga ngo ikwaya y'Iburende ndibavuga ngo safari ya miguni wapendwa ipo niyo twarabiye ko twakunda natwe tuti reka tugire ko natwe dufatiraho nyene ko umuziki ngaho utarahashika tuwimurira no mu gihugu cyacu abantu baryoherwa kubera iki ndagaruye ikibazo ngana foto ndagaruka ko cyakumbwira abarinzi batatu usanzwe uzi wemera umudiho wa Sebene babikora neza muri kano karere abarinzi ku mudiho wa Sebene bariko baraza neza hariho
duhere kuri Denelson ubwiwe. Ego yaririmbye Sebeni kandi n'ubu ndabona arabandanya. Ego wundi muririmbyi yarasanzwe ubu yariko arakora ibintu bike mugana nyene uko aracari muto ntaraduga. Bita Mark Kanani. Ego hanyuma handi ku mudeho wa Sebeni Aize misi mission hari hano niyo mpamvu ndabatahura. Magnifique nawe n'umuririmbyi mugabo aracanga si Sebeni nyene gusa akora imidiho yose urumva aturenze gose kuko wewe ni hose. Yego reka tugende. Yego harabaye uguhemukirana kuri wewe na Denelson ibyo vyararenganye. Yego umusaruro mwaraciye ngira ucikanye wenyene ujya wenyene ibyo ntavyo nzi nimwe mubizi na nyene arabizi. Ariko kubera iki abaririmbyi nkamwe baba legend mwatanguye igihe kirekire giheze, why muri kino gihe mujyana? Ni kuvuga yuko kino gihe turajyana kuko dufise ibintu byinshi bidufatira bidutwara umwanya. Kubera yuko nka jewe nakubwiye ndubatse ndafise umugore n'abana. Kandi uravye n'umuziki mu Burundi suko ngurariha. Rero usanga umugabo uronderwa n'utuntu twishi kiriya kigakwega niki kesho tuborika nkora akazi naka ndose uburyo bwo kugira ngo nze kuririmba binyorohera cyane. Natandukanye na kiriya gihe tukiri bato aho umuntu yirukanga muri ibyo ahandi agitaha kwasina nyine. Reka tugushimire. Yego murakoze namwe. Yego ariko abakunzi bawe cyangwa abakunzi b'umuziki barashobora kuzokwifuza kubona ibikorwa byanyu. Ndibaza zimwe mu ndirimbo bayiririmbye basanzwe bamaze kuzumva. Ndibaze vuba naho tuzobarondera mutubwire urubuga rwanyu kugira ngo batangure kubakurikirana neza ku mugaragaro. Yego kukeneye kunkurikirana neza kuri Facebook urandika Revisi Geoffrey Nzambimana. Hanyuma kuri WhatsApp telefone twanje ni gutiranya amajana 255 78 78 54 26 26. Aya hamu bukurikirana nzoza nakubaza kubijanye n'urupfu rwa Matono. Ndibaza Matono wari umuzi. Ego Matono ndamunzi. Urupfu rwiwe uduha umuco ndibaza byinshi wari ubizi. Uduha umuco hama vyinshi tuzobigarukako ariko reka ntangiriza aha nta simvuga byinshi nkuraga. Murakoze cyane. Ego murakoze cyane namwe. Ego